Ich befind mich grad am Bahnhof Handelskai. Und jetzt hab ich einen todesgefährlichen Einsatz. Ich muss noch schnell zum Billa, bevor er zusperrt. Ich muss a Salami kaufen, a Bier für mich und an Rotwein für mei Alte. Da is der Billa, da is der Billa. Ja, das is a Horroreinsatz. Da is mei Sackerl, ja. Mei Arbeitstasch, ja. In 3 Jahren, wenn ich in Pension geh, hau ich den Dreck im Mistkibbel. Ja, bald hab ich's geschafft, ich muss zum Billa. Ja, ich muss rein zum Billa. Ja, ich bin schon ganz deppert, ich brauch unbedingt meine Bierdosen, ja. Und sicher en Rotwein auf Nacht, weil sonst sammer's net, dann fangen wir zum Streiten an und dann is Arsch im Fernsehen, spielst vielleicht aa en Scheiß, ja. Jetzt geh ich da rein. Jetzt geh ich da rein zum Billa. Dankeschön. Das is nur Arschloch, gschissenes Plundergebäck. Ja, net schlecht, ja. Wurscht, Wurscht, Kas, Kas, einser Scheiß, Hasenfutter, Mischmasch. Also ein Scheiß, da Salate, uninteressant. Ich muss jetzt da gach. Wo is die Scheiße? Ich muss da in Gras rein, da. Ich muss da in scheiß Gras rein. Wo sind denn da die scheiß Bierdosen? Ja, ja, die stehen da wie die Zombies oder Wachsfiguren, diese ganzen Trottelleut da. Aber ich muss irgendwo da, irgendwo muss ich finden da. Ich war schon mal da vor 2 Tagen oder vor 200 Jahren, ich weiß nicht. Ja, diese scheiß Bierdosen, ah, da sind die Bierdosen. Ja, jetzt komm ich erst drauf. Die Elisabeth, meine Lebensgefährtin, hat eh genügend Bierdosen schon gekauft beim Hofer oder beim Lidl oder beim Penny oder bei irgendeinem anderen Arschloch-Supermarkt, inklusive Billa, Merkur und, ah, wurscht. Jetzt muss ich aber nicht den, wo ist der Rotwein? Wo ist der Rotwein? Ah, der Rotwein ist da, da ist der Rotwein. Er filmt auch. Er ist auch Geheimagent. Er ist auch von der Cobra oder von der Vega. Oh, gefährliche Polizeiorganisationen. Was wollt ich eigentlich kaufen? Na ja, einen Rotwein. So ein Stiefel, so kleine. Oder gibt's da einen Merlot auch? Wo ist denn der Merlot, Merlot, Merlot? Das ist der Lieblingsrotwein von meiner Freundin. Wo ist der scheiß rote Wein da, heast? Oh, oh, oh. Der scheiß rote Wein, heast. Gibt's das auch? Da ist er. Da ist er. Gut. Mission erfüllt. Mission possible. Aha, da vorne ist die Kassa. Ah, Arsch, wieder viel Leut natürlich, klar. Von vier Kassen sind zwei besetzt. Personaleinsparung von der gschissenen Geschäftsführung oder vom Management. Gehören sofort alle in der Donau ertränkt. Warte einmal, da ist auch frei. Gut. Ende der Durchsage. Scheiße! Jetzt hab ich en Salami vergessen im Supermarkt. Oh, Scheiße!